kehadiran 8 patung Dewa-Dewi ini akan membawa kedamaian dan keberuntungan bagi lokasinya di Peak 2. Ratcha Prasong Bangkok, Thailand merupakan kawasan bisnis dan komersial teramai yang banyak dikunjungi oleh turis lokal maupun turis mancanegara. Di kawasan ini terdapat berbagai restoran, mall, hotel, bahkan pusat perbelanjaan seperti Platinum Mall maupun Pratuna Market, juga berbagai hunian apartemen. Kawasan bisnis di sini sangat maju dan berkembang, serta kawasan huniannya sangat nyaman. Apa yang membuat kawasan ini begitu berkembang? Berkali-kali berkunjung ke distrik Ratcha Prasong ini, barulah kami tersadarkan akan keistimewaannya. Di persimpangan Ratcha Prasong, terdapat 8 kuil Dewa-Dewi, terutama Dewa Pencipta dan Dewi Keberuntungan serta Kemakmuran. Beribu-ribu orang terus mengalir berkunjung setiap harinya, memberikan penghormatan, menghaturkan persembahan, memohon pengampunan, serta mengucap syukur. Puja dan puji yang tak henti-hentinya dilantunkan diyakini membawa karma baik bagi segenap umat manusia dan juga kawasan sekitar Ratcha Prasong ini. Terinspirasi dari hal tersebut, Peak 2 berencana menghadirkan rangkaian perjalanan religi 8 Dewa-Dewi. Selain untuk berdoa, sehingga umat tidak perlu jauh-jauh lagi ke Bangkok, juga diharapkan dapat memberikan berkat bagi kawasan bisnis dan keamanan bagi penghuni Peak 2. Sebagai perwakilan Peak 2 mengucapkan terima kasih atas kesediaan Kun Pirates untuk You're welcome. You're welcome. Ya. Seperti yang tadi sudah disampaikan, kami ingin bertanya tentang 8 shrines, 8 kuil Dewa-Dewi yang ada di kawasan Ratcha Prasong. Boleh dijelaskan mungkin sifat-sifat yang dilambangkan oleh masing-masing dewa, keistimewaan dari masing-masing dewa ini apa sih sebenarnya? ครับก็เราเริ่มต้นตั้งแต่เทพองค์แรกเลยนะครับ องค์พระคเนศองค์พระคเนศเป็นเทพแห่งศาสตร์และศิลปะทั้งปวงครับและจะประทานความสำเร็จขจัดอุปสรรคทั้งปวงคนที่ยังเรียนอยู่เริ่มต้นในเรื่องของการเรียนเริ่มต้นในเรื่องของการทำงานเนี่ยมาขอพระองค์ท่านก็จะประทานให้ได้สำเร็จตามความปรารถนาทุกประการ Jadi kita bisa bilang Anessa sebagai dewa ilmu pengetahuan dan kemakmuran, kesuksesan. ถัดไปพระตรีมูรติพระตรีมูรตินี่เป็นองค์ที่รวม3เทพไว้ด้วยกันก็เป็นองค์พระศิวะพระพรหมพระนารายณ์เทพเนี่ยว่ารวมกันแล้วเนี่ยก็จะรวมสิ่งที่เป็นมงคลให้กับผู้ที่มากราบไหว้ด้วยความรักมาขอความรักมาขอคู่ครองลำดับที่3พระแม่อุมาเทวีพระแม่อุมาเทวีเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งความผาสุกผู้ที่จะขอเรื่องของครอบครัวก็จะได้เกิดความเจริญรุ่งเรืองแต่เน้นเรื่องของครอบครัวนะ Keluarga lebih bahagia, lebih akur, มีความสุขแล้วลำดับที่4นะครับพระลักษมีเป็นเทพธิดาแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยและความงามเพราะฉะนั้นคนที่ทำงานเกี่ยวกับความงามก็จะมาขอให้ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างร้านสิ่งที่ตัวเองผลิตออกมาเนี่ยให้ขายได้ดีเกิดความสำเร็จเจริญก้าวหน้าก็ถือว่าเป็นเทพเจ้าที่ให้เงินตราให้ความร่ำรวย Jadi dari orang-orang yang berbisnis kecantikan, salon, produk kecantikan ataupun klinik itu mungkin memang baiknya bertemu dengan Dewi Laksmi แม่ลักษมี แม่ลักษมีต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของท้าวจตุโลกบาลอันนี้เป็น4องค์เหมือนประจำทิศแต่ละทิศผู้ที่จะเดินทางไกลไปขอก็จะพ้นภัยอุบัติเหตุต่างๆองค์พระนารายณ์ทรงสุบรรณทรงพญาครุฑเนี่ยนะครับอันนี้ต้องบอกว่าพระองค์ท่านเนี่ยเป็นเทพเจ้าอย่างที่บอกนะเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างอันนี้ท่านจะทำลายล้างในสิ่งที่จะมาทำลายเราผู้ที่ไปขอสมมติว่ามีศัตรูจะมาทำร้ายท่านก็จะไม่ให้ศัตรูนั้นมาทำร้ายเราได้คนที่ขอ
Ya,ใช่ ada sesuatu yang tidak baik malah Ya, dia dia hancurkan. akan hancur. ใช่คุ้มครอง Ya. เรา คุ้มครองบ้าน Ya. คุ้มครองบริษัท perusahaan ห้างร้านต่อไปครับก็เป็นพระอินทร์อันนี้เป็นเทพที่ปกปักรักษาดูแลเช่นเดียวกัน แล้วก็ช่วยเหลือในสิ่งที่เราขอเป็นเทพที่ให้เรื่องของการศึกษาการเรียนรู้ แล้วก็ความเมตตาถ้าเรามีความเมตตาต่อคนอื่นเนี่ยเราจะได้รับความเมตตาคืนมาอีก1 เท่าตัวครับหรือเรื่องของการแข่งขัน นักกีฬาชอบไปกราบไหว้หรือช่วงที่มีการสอบแข่งขัน หรือจะสอบเข้าไปทำงาน Jadi untuk mungkin anak-anak sekolah yang akan ujian, atlet yang akan bertanding, atau orang yang akan melamar kerja, ini biasanya datang ke Dewa Indra untuk memohon. ก็จะมา ไหว้พระ ข เท อ พอินทร์เนาะ ใช่ที่นี่ครับ สุดท้ายท้ามหาพรหมจริงๆแล้วในเทพตรงนั้นน่ะท้ามหาพรหมเกิดอันดับหนึ่งเลยเก่าแก่ที่สุด เป็นเทพแห่งการริเริ่ม และให้โอกาสคนจะตั้งบริษัทจะทำงานเลยที่จะเริ่มต้นเนี่ยอันนี้ก็งดเนื้อสัตว์ Dalam perjalanan ini, kita ketemu banyak sekali kesamaan antara sejarah dan budaya Thailand dan Indonesia. Contohnya kayak Ganesha tadi. Di sini di Bandit Patanasin Institute ada simbol Ganesha di depan. Kemudian di kita juga di ITB juga menggunakan simbol Ganesha. Dan di Indonesia banyak sekali ditemukan arca-arca Ganesha. Kami ingin minta pandangan Kun Pairots tentang hal ini. Bagaimana keterkaitan budaya antara Indonesia dengan Thailand. จริงๆรูปเคารพที่เกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์นะฮินดูเนี่ยเพราะองค์พระคเนศนี่ก็มาจากอินเดียนะแล้วก็ส่งผลมาจากทางอินโดนีเซีย กัมพูชา แล้วก็มาถึงประเทศไทยนี่วงรอบของการความเชื่อตรงนี้นะฮะมันเป็นวงรอบของเอเชียอาคเนย์ Oke, jadi bisa kita simpulkan dari obrolan ini bahwa sebenarnya sejak zaman dahulu sudah ada akulturasi budaya baik yang di Indonesia maupun di Thailand karena ini adalah negara yang serumpun. ใช่เห็นด้วย Perbincangan ini sangat menarik. Saya selalu suka belajar tentang sejarah dan budaya. Tapi kami sebagai pelaku bisnis di Jakarta, khususnya di PIK 2, kami sangat tertarik dengan yang Kun Pairots tadi sampaikan bahwa di kawasan ekonomi yang sangat baik, sangat maju seperti Raja Prasong itu merupakan kawasan yang terlengkap dengan 8 dewanya. ครับแล้วเราก็ต้องขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า Ya, terima kasih. Ya, jadi kami harap memang ya doa dari Kun juga dari teman-teman di Thailand untuk supaya kita juga kawasan PIK 2 kita juga bisa menjadi satu kawasan yang penuh berkah dengan ya tentunya melihat Raja Prasong dengan 8 dewanya. Kita sudahi sampai di sini. Terima kasih banyak. Terima kasih. Kun Pairots. ขอบคุณครับ Kak. Dan kita nantikan segera kehadiran 7 patung Dewa-Dewi yang akan melengkapi kehadiran patung Semeanfu di PIK 2 Indonesia. Sehingga umat dapat melakukan rangkaian perjalanan religi 8 Dewa-Dewi dan memperoleh berkat dan keamanan di PIK 2. Dan mengingat sejarahnya, diharapkan kehadiran 8 patung Dewa-Dewi ini akan membawa kedamaian dan keberuntungan bagi lokasinya di PIK 2. Semoga kehadiran 8 patung Dewa-Dewi ini akan dapat memberikan kemudahan umat untuk berdoa dan memberikan berkat bukan hanya bagi penghuni PIK 2 saja tetapi bagi seluruh umat di dunia.